Yun, hagawak na naman ko, mga padi, mga madi. Sigurado na naman sini an pangsuda ta sa bahaw. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Upodi naman ako niyo, mga padi, kay mapalawod na naman kita, mga padi. Mahanap na naman kita, mga padi, sin pangsuda. Badi lamang, mga padi, makasuda naman kita sa bahaw. Mayad ngani, mga padi, kay saro ko na beras ini na makina ta, andar na. Kay minsan, mga padi, ini na makina ko, may sangop man ini. Kay luma na, mga padi. Yun ngani, mga padi ho, impapaimod ko na may balon kita, may reserba kita na bubutra. Kay sa panahon niyan, mga padi, kaipuhan pirmi ka may reserba. Mawaraan ka man or iwanan ka, may matutuda ka pa. Yun ngani, mga padi, pinaimod ko na an hitsura ko, na sabi ko, lumaunon naman ako. Kay pinanganak ako, mga padi, san diri pa masyadon uso an mga tawo, kaya luma na. Didi palan, mga padi, na lugar ta, yadi lang ini sa Pun-od, sa Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Pag-abot ko ngani, mga padi, sa lawod, diretso ko sinikop an dangop, kun luwas man an mga bulod, nan inariya ko na an kawita. An kawita palan, mga padi, doon, 5 kilos na tingga, nan an gamit ta doon na lubid, numero 12. Pagladag ngani, mga padi, san kawit, pinapakiramdaman ko kung tinatamaan na an bubo trap. Yun, gangot, sinakob na, mga padi. Siyempre, masapin kita sa kamot para diri malanit. Ini na gamit ta, mga padi, hali pa ini sa mga padihon ta mga interior. Interior sa tricycle. Kay sa bisikleta, saragday, kaya an ginagamit ta, an interior san sa tricycle. Upodi naman ako niyo, mga padi, mga madi, kay riparuhon ta naman an sulod sini na mga bubo trap ta. Ini na bubo trap ta, mga padi, diyo naman lang ini nataon ta. Mga pangsuda-suda na lang ini, mga padi. Siyempre, sa mga nagtatarapo ta na mga padihon, nahahatagan ta man ihawon. Kay diri na kita, mga padi, nakahimo sin bubo trap dahil ngani, mga padi, bisihonon na kita. Kay may trabaho na kita, mga padi, sa barangay. O, mga padi, sinakob na. Ini na gamit ta didi na, mga padi, mga madi, na kawit, ini 5 kilos na tingga. Yan, may upat na stainless. An lubid ta didi, mga padi, numero 12. Ini naman, mga padi, na gamit ta na lubid san bubo trap, 14 dupa ini, mga padi, numero 6. Pumiro ta ini na batak, mga padi. Ini naman, mga padi, hinihimuan ta sa harani san bubo trap, duwa ka dupa an distansya bago magbubo trap, hinihimuan ta sin tortalinga para sinasabit ta didi sa dulo san kawayan. Pagsulugon man, diri kita ianod maski makusog an hangin. Kay baga man lang an nakaangkla. Tapos, an sulod san bubo trap ta, yadi ho. May mga kasag. Ini na pagkakasag, mga padi, mao ini an ginangaranan sin bungkang or kalintugas. Diri burod, kaya kuwaon ta. Yadi pa, mga padi, diri burod, kuwaon ta. Siyempre, mga padi, yadi na naman an sulay bagyo, paknitan, nan san mga lawihan. Yan, siyempre, mga padi, gamit ta na naman didi an purudpudon na silhig. Ini na silhig, hali pa sa mga madihon ta. Yan, siyempre, mga padi, gamit ta na naman an pangkulkog na hali pa kan Padi Ariel. Kay maski ini purudpud na, maurag pa. Pakatapos ta ngani, mga padi, makulkog san bubo trap, tatahion ta. Tinatahi ta, mga padi, an mga gisi. Kaya, mga padi, kada gisi, tahion. Yan, pakatapos matahi san gisi, ariya. Yan, siyempre, mga padi, dara ta na naman an mahiwagang tubig na hali pa sa mga padihon ta. Kay kita, mga padi, pag gurang na, madalihon na talaga mapaha. Kaya kaipuhan, may balon pirmi kita na tubi. Yata ini na tubi ko, mga padi, makangalas ini kay maharang-harang. Pero okay man, mga padi. Yan, yadi, mga padi, babatakon ta na naman an pagsunod na bubo trap. Yan, yun, mga padi, may sulod man nan may kugita. Kugita, mga padi, pambihira, lalo kung may tuba ka. Yan, yadi, mga padi, imudon ta naman an sulod sini. Yun ngani, mga padi ho, damot an parangan. Yan, yadi pa, mga padi, riparuhon ta. Damot man an sulod, mga padi. Hagawak, mga padi. Yan yun, mga padi ho, sulay bagyo. Yan may bantol, mga padi. Makulogon yadto makatunok, mga padi. Latab, masiramon man yadto, mga padi. Yan, yadi pa, mga padi, riparuhon ta pa ini. Bankaw, damot an sulod, mga padi, hagawak. Sigurado na talaga sini an pangsuda ta sa bahaw, mga padi. Ya hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sako video, mga padi. Kung naruyag kamo sa sako video, mga padi, pa-share man, mga padi, nan pa-follow. Salamat!